te talitonu Samoa, sa tatou maua faatasi se faiga malologa i le po ua mavae. Ae tatou alafai maia i le alofa tunoa ma le filemu moni o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Malo soifua, ailao ua maua lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Ae alo maia, se i o tatou faamanuiaina Lona alofa e ala i le upu fou. Le Alii e, o lou tofi lava oe. Ua ou fai atu, o te tausi i au afioga. Se i o tatou tatalo. Le Tamā Paia e, manava maia au Afioga Paia, taitoaluaina o matou tagata, ina ia o matou faia lenei sauniga i le moni ma le faamaoni, ma ia oo atu ai le viiga i lau afio, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou i lenei aso. Ua maua mai lea i le feagaiga tuai. Tusi a Levikito. Levikito mataupu e 25. A o lona fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 7. Levikito mataupu e 25. A o lona fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 7. Ae ou te fia faitauina na o le fuaiupu e 4, e fai foi lea ma matua mo i tatou i lenei aso. Faafofoga maia, o Afioga Paia a le Atua. A o le 7 o tausaga e fai ma Sapati lea e mapu ai le laueleele, o le Sapati i le Alii. Aua e te lulu ai ni saito i lou fanua, aua foi e te teuteu ai lou tovine. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitauina o Lana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le manatu autu mo i tatou i lenei aso, e tusa ai ma le faasinomaga o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa e faapea, E manaomia foi e le eleele se malologa. E manaomia foi e le eleele se malologa. Field needs to rest too. Mai lava i le amataga talu ona faia le lalolagi, na i ai lava le aso na malolo ai le Atua fuafua, ma na ia faaigoaina o le Sapati. O le toe faamanatu lea a le Tusi a Levikito i le aufaitau i lenei taeao Samoa. So o se foafoaga lava a le Atua, e i ai taimi e faamaloloina ai. E ao lava i le tagata soifua ma meaola. Lea foi la ua toe faamanatu mai e le Tusitala, e tatau foi i le laueleele ona malolo mai le galueina pea i lea vaitaimi ma lea vaitaimi, auā e toe lalaga atu ae totogo lelei ma fua lelei mai i ona fuata. Samoa, Afai ua toe faamanatu ma taulogologo le Atua fuafua i tagata ma le lalolagi, o tausaga e galueina ai laufanua ma laueleele, ma tausaga e faamalolo ai. E tatau foi i le tagata ona faatauaina le aso na malolo ai le Atua mai mai ana galuega. E tatau foi la i le tagata ona faatauaina le aso na malolo ai le Atua mai lana foafoaga ma avea ma aso na te mafuta ai ma lona Atua fuafua. O le fesili Samoa, o tatou faamanatuina ea le aso na malolo ai lo tatou Atua mai ana galuega mamana? O tatou faamanatuina ea le aso na malolo ai le Atua ma i ana galuega mamana. O tatou faamanatuina ea le Atua o Sapaota i taimi uma. Tatou te mapu malōlō mai ai i feau ma galuega. Pe ua ai ulu, tuanai taisi. O le faamalōlō leleiina o le laueleele mai le lē toe galueaina i se tausaga. O le toe afua lelei foi lea o se laasaga fou, se amataga fou, se mafutaga fou, se mea fou, se olaga fou, ma ni manatu, ma ni lagona fou mo le lumanai. Amene. Seia o tatou tatalo. Faafetai i le Atua lo matou Tamā, ua alafa'i matou i lenei taeao fou, a o se aso fou foi e faaopoopo i aso o lo matou savaliga. Matou te viia ai pea lau afio i lou alofa ma lou faamaoni tausi i lea aso ma lea aso. Faafetai mo le ola fou ma le malosi faafouina nai o matou matua matutua, ae le gata i lea o ou tagatanuu. Faafetai ona o loo faapaolo pea au aao alofa i luga o si o matou nei atunuu o Samoa. Sa e totofi matou te galulue ma tautua ai. Faafetai ona o au meaalofa foai fua i lea aso ma lea aso i o matou tagata faatauvaa. Ae pagā, o i matou o se fanau agasala ma palapala i ou luma. Matou te sesē pea i le tele o taimi. O matou valaau i lau afio, ia e alofa faamagalo si o matou atunuu nei o Samoa, mai lava i taitai faale-Malo, o taitai o nuu, o taitai o ekalesia, faapea so o se faalapotopotoga. Ua matou valaau i lau afio, ui magalo uma i matou uma i le toto o lou Alo o Iesu Keriso, na maligi i luga o le satauro, ina ia mamā ma magalo ai i matou o lau fanau. O le Atua o manuia lau afio, ia e alofa liligi mai ani faamanuiaga se tele i o matou tagata. Faamanuia taitai o si o matou nei atunuu, taitai o nuu, aemaise taitai o au ekalesia. Alofagia e lau afio le feagai ai o i matou le fanau ma aoaoga i lenei afa tausaga. O na o lau afio o leona manuia e tele e te faamanuia i o matou tagata uma. Faamanuia i le auaunaga a lau TV 5 ma le latou galuega fai i lea aso ma lea aso. Faatasi mai lau afio i fuafuaga fai a lau fanau i lenei aso, ina ia iu mea uma i lou alofa ma lou agalelei. Ona o le suafa pele o oe Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei lava. Amene.